Nyob zoo txhua leej txhua tus na, hnub no ces tuaj mus ev tawm rau puag pem toj siab na. Tus pais pais taub no ces nws ev los txog no ces daig ho no nws ua tsis tau. Tso tsuag tsuag, tso tsuag mus. Los koj hab txawj tso yam ho daig os. Tso laib hab os. Muab daws ua tsi? Cas ces ua. Nyob rau puag pem toj siab, nyob rau lawv lub zos lawv tias hauv Muas Lwj no lauj. Thaum tus Muas Lwj laus tuag tim no na. Tej no ces puav leej qub zej qub zog xwb na. Tsuas puag tim lub kwj ha no los txawm muaj tsev du lug na. Pov los no. Neb no tsuag tsuag neb mus zoo mas ev os. Pov tawm los no. Hauv kuam nyuj. No ces nws ua tsis tau, tsam no muab thau coj los nog dua. Koj tsis pom lub qhov zeb luaj li ntawd yom. Nyob qab no tsho. Ub, daim ko tsis daim thiab daim ko. Kiag ho thau kiag los peb mas. Ub, muab ko taw dim. Txoj kev kawm yuav mus ces hav fab kawg li, hav laj kab dais. Los nyob no ces los pov ko ib ntaub ua. Ntaub tawm kuv ib pob pob tsom neeg kawg li. Ntaub ua ntag mas ua. Ua ke kom hab tau tuaj. Ib leeg plaub tsav tej ne yam qhuav ib tsav. Nyiam tag ib tsav hnyav hnyav yog ua yau yau ces wb ob tsav, plaub tsav faib li ob tsav tab wb ntev ntev wb ua los dua tso. Yog wb ev yau yau ces wb tab mus tuaj tau lawm tias nquag kiag qhov dua dua yog wb. Ob tug no daig no tab tom se cuam tawm heev. Tam no ces ob tug nyuam nyuam nyob no ces kuv mus ev kuv ntsav lauj. Nej nrog kuv mus saib nws puas yuav sab thiab. Kuv rau ib sab khau os xwb ho tej puv puas los tau li lauj. Ua fab kawg li, nce toj kawg li thiab. Txoj kev ces zoo nkaus li txoj kev kab nas no li xwb ntag, li ntawm nej pom no li xwb ntag lauj. Ub, nkawd nog ntau kawg rau kuv li lauj. Kuv me thiab kuv yuav cas ev taus li os. No pom. Ho yog kuv ces yuav lov duav li xwb ntag lauj. Kuv mas kawg lov duav li xwb. Tsam no ces kuv ev kiag tso. Kuv twb ev los txog no los ob tug no twb tsis tau tau tiav. Tus hluas nkauj kws tso tso hnav tsho daj no nws tso kws nws muaj zog kws nws hais ob tug yau yau no xwb. Hais ob tug nkhav nkhav li no xwb ntag lauj. Leej twg nyiam thiab pab hlub ces ho tuaj pab hais ob tug no thiab. Ub, ntsam ho tseem daig lawm. Hais tsis hnyav ib tog xwb tias hluas Veeb pab thiab mas. Ntsiab tsa los. Ob tug no ces lam tso xwb tsis muaj zog. Kuv mas kuv yuag yuag tab sis mas kuv muaj 30 kiv tab kuv ev tau 70 kiv no. Ev tsuag tsuag muag hnyav hnyav li hab. Tau, ev tau ntau kawg thiab. Tsam no ces hais thaum no nkhav nkhav, mus ua num los cuag li mus ua si xwb na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na, mam rov qab sib ntsib dua lwm zaus.